APHLC ahin pen nanglitum media atum aphan nangchopha ateng pen nanglitum apor ateng nelitum along nangpale thek apot nanglitum aphan aphrangsi akero pilo. Si pini nelitum pi apotsi nanglitum media aphan pha nangkok ma pu alamthe abangke lahenlo. Non along BJP atum APHLC aphan kaphere thektik angthek keklang lahenlo. APHLC aparty henlo Karbi Anglong along ke kangtangnei pu alanglitum kaphere pen kachechar pen ajok penang an BJP atum APHLC cheparjansi rong arlo arlo latum lutdamsi rong keduk kelak atum aphan tangka 200, 300 pensi latum aphan baidamsi haladak Tuliram Ronghang akehai along lapen Mohon Tisso alanglitum along ahem ponsi rong asor atum aphan tangka pen kechojor dak. Kopi apotsi lapu-an angdeng non BJP atum klem nangkok ma pulote kevangji MAC election ahut APHLC atum nanghaidet na pu kaphere pensi latum rong arlo keduk kelak atum ahem damsi latum adon adon damsi anut anut aphan latum tangka pen kenam damsi non BJP along joborjosti pen latum kepajoin akam kepaklem. Lasi Karbi Anglong arat atum aphan nelitum pini pachini ke lahenlo, nanglitum la 300, 200 pen ajoine ke emethang adet lapen elongri aphan ilitum karjap atum pen apotsi nanglitum chejordun nangne. Lapen nanglitum manghudun nangne. BJP asorkar dotik ke ilitum hemprek kangthim ta long un-e, Article 244 ta ilitum long un-e. Athe pi apot ma pute latum aphan ke haladak central pensi BJP atum pangdakdetlo je, nangtum Article 244A Karbi Anglong aphan ke nelitum along ke aprovision ave pusi alangtum ningjedak. Lasi labangso ningjedak aphi ilitum chechardak aphi ke ilitum lahai akam laso aparty along ke ilitum dun nangnelo. Lasi non lason alanglitum keklem kedam abangke nelitum APHLC atum pen ta alanglitum aphan pinremlo. Labangke kehenopik akamlo. Nanglitum keduk kelak aphan lapuson tangka 200, 300 kipi pen nanglitum bus ahum ahum pen vanra ladak arni keso an kepangchir nanglitum ingjinso sema. Therak meme akam nanglitum lahai keklem. Latum aphan lapuson keklemji kalisi lapu klemklera nanglitum arong arong keduk kelak det atum aphan nanglitum sakuri le pidamte alanglitum reng mesen pen dolongji. Sitame non ke alanglitum ta la 200 lapen 300 ta kekroi-idet athe abangke kechomo ave palitpik la BJP aparty atum. Lasi laso asorkar kechari esek ilitum Karbi akhei avirklung ta pachahai non ateng pulote. Lasi ilitum cheredunpik nangji lapen non la khei asongjapo atum aphan, khei longri emethang akhei aphan kachinghon asongjapo atum aphan tangka 100, 10,000, 20,000 pen alanglitum ahem ahem dam pen kebai dam bor-i pensi latum kenam keklem. Lake ilitum Karbi non ladak kedobom BJP along kedodun a-Karbi atum abang aning karongsi chonpro se sitame la ahokpet ke laso abangke ilitum Karbi akhei aphan henopiklo. Kopi apotlo BJP asorkar lake bang akhei si kechari asorkar lake. Halaso asorkar along ke itum ening kehang ateng pen itum kehang longle haladak ke. Sitame non la APHLC regional political party jongsi nanghaidet te ilitum kopima kademand halaso ateng ilitum long. Lasi ilitum Karbi akhei atum atok ano atum ta matha nangji. Sika 200, 300 abangke ilitum manghudun nangne. Lapen non ilitum APHLC a-leader atum prai atum abangke pulo ladak. Reng un-elo, APHLC along kedo ke reng un-elo pu. Halaso reng un-elo pu alam keklang konat penlo pute lake BJP atum along pensi keklang laso alam. Tar mane APHLC atum aphan lapuson ilitum aphutar along along thapdamlo pulote BJP atum along nangdun-etpo, APHLC atum abang rempo, itum BJP atum haiverpo. BJP atum haiver ke, komatlo kehaiver ke, BJP mane lake Bihari Bangali atumsi haiver. Lasi halatum RSS atum a-policy si Karbi akhei atum aphan, Karbi akhei atum ke lubok pu ajoine si Karbi akhei atum aphan la RSS atum aphutar along along lahai a-policy langno pisi ilitum Karbi hijan angbong si non abangke nangkepachebohong seroilo non abangke. Nangkepavirji aphanlo non ke. Latum keklem. Lasi laso abang ke ilitum manghudun nangne, ilitum rong asor atum ta lapen la APHLC a-leader atum ta bang alamthe dokjok aling ke ilitum kroidun tam nangne pusi neli Karbi Anglong APHLC aphan kekroi arat atum aphan an lapen BJP along kedo arat atum aphan ta pulo je, nangtum la Karbi akhei aphan lapen longri longpar aphan keklem atum aphan nangtum la tangka pen nam pen nangtum chongthu chobai pen nangtum pon nangne. Athema nangtum keklem un-e akam ke netum APHLC atumsi keklemlo ladak. Nangtum chehok nangpo ladak. Nangtum haladak tangka maha chodun ta netum ke methang alongri, emethang akhei jok nangji pusi tangka maha ta netum ari epinsi non netum tangka maha avepin ta netum arjap pluksi non BJP along kedo a-Karbi akhei atum aphan ta netum klempi bomlo non. Non kedamtang solar aphan netum pa-reject plotlo. Ante halaso a-solar reject plotlo, hadak apirthe pen alongle Karbi atum alongle si kejok kalilang ma? Hala Karbi atum alongle si jok plotlo. Te netum APHLC atum aphan eson bak akemesen mane netum ale kelong do ma ante. Netum ale kelong ke haladak Karbi akhei atum kedo ale kelong helo, netum ale kelong. Lasi lasonsi la non BJP along kedo a-Karbi atum ta chomatha nangji. Itum hijan kachimek choiji kalilo. Itum hijan tangka pen kebai pen kenam pen haladak keponji kalilo. BJP along amonit atum ta arlo arlo pen ke alangtum athak pen nangklem un-e te arlo arlo pen ke APHLC along tame nangcherapdun nangpo, vote ke nangpidun nangpo lo ladaksi. Athe alangtum keklem un-elo lake, ajindegi ta latum keklem un-elo hadak ke. Karbi atum akar-i an ke. Lapen non number hini. BJP atum Orunodoi non alongtin Karbi asarpimar atum aphan penang an pi dolo. Laso Orunodoi kipi alar abang ke latum kosonlo keklem. Orunodoi abang pidet pen non latum keklem thu abang ke hala Orunodoi 1250 toka kipi alar non ration card abang ke sini, dali lapen ingti ta non bon-elo. Lapen non ako mo chiklo pen lote hala sang sitame ilin 12 toka kenam nangji angdeng ansi non la sorkar atum abang ke pangdakpo non. Ante BJP atum akeme dak Karbi akhei mate keduk kelak atum aphan akerap kipi pajir mesen do ma? Ave, thekdam longle. Lasi lahaihui ilitum langdam parsik nai lapen mathadam parsik nai. Bang nangkachomosoidun alam an abang ke ilitum kroidun tap tik nai. Lapen ladak number kethom. Non pini lo ho. Haladak ilitum MLA dak Karbi Anglong MLA lapen Dima Hasao MLA kadokave ilitum bang throk do di. Halaso MLA aphan pini haladak Assembly along cabinet minister arpu kepeklo pini. Haladak. Sitame BJP atum dak ilitum Karbi Anglong along non Tuliram Ronghang punon, Dorsing Ronghang punon, lapen non la Niso Terangpi atum punon, lapen hala non Lunsing Teron atum, lahai atum kadokave ladak bang pho throk MLA dolo. Laso MLA atum dak Karbi Anglong chepaklang abang ke netum henlo kangtangnei pusi chepaklanglo. Sita haladak central along abang ke latum henlo kangduknei. Kopi apotlo pulote non minister anghoi kipi along ta latum amen ave. A-list along amatsi amen ave latum. Ante latum aphan ilitum kethekthe pu nelitum APHLC pen ko-an kejong rat atum kopi apotlo checharchidet ke. Latum kethekthe ajoine si haladak central along ta latum thekthe, latum ja thekthe pusi pini arni latum aphan minister anghoi ta pipedetlo. Tuliram Ronghang nang jong he chipindak non, nang Dorsing Ronghang chipindak non, Lunsing Teron nang chipindak non, dak BJP along kechari atum an nangtum jong he chipindak non ta nangtum akethe kere a-qualification amatsi khei aphan keklem a-qualification kali lake. Nangtum hor ok kejun kecho kangri kangkra qualification laso a-MLA ke. Neli lapu-ansi alanglitum aphan pini pu-i. Athema latum Karbi akhei aphan isi bang mesen akam keklem do ma? Ave, ajat ta ave. Konane longle jordet, konane lapuson klemdet, puloksi latum keklem. Lasi lahaihui Karbi akhei atum la ladak phone along ke kelang. Ladak la BJP pen APHLC atum kachesorsar apot le nanglitum kelang are nai kali hu. Dak le nanglitum kelangdun pangthek nai kali. BJP atum keklem kaheno ko-ansi itum Karbi akhei aphan luksonji ma, hala abangsi lang nangji. APHLC atum aphan BJP atum nangsorsar along le ilitum kelangdun ra kangnekdun nai kali. BJP atum keklem kedam kechokche si ilitum haladaksi ilitum pangthekdun nai. Athema APHLC atum ke non sorkar chari longledet lang ke kosonsi ilitum keklem unpo. Sita keklem un ason an abang ilitum APHLC atum ta klembomlo. Lasi manghu nangne APHLC kevirlo pu ha netum aphan pu, konatlo APHLC kevir? APHLC jongsi kevirlo pute komat angho pensi APHLC kevirlo pu kaningje ma, hala abang ta kevirlo lagi. APHLC komat aphansi karjaplo lata? APHLC karjap lake Karbi akhei aphan, Inglong akhei aphansi karjappi lagi. Komane keche kebe aso aphan le karjappi ni laso aparty. Nang BJP along non nang kangnekdun kangnidun, APHLC aphan kangnek choi bodi, nang methang aphansi nang kachingnek choi. APHLC aphan nang kangtonlote, nang methang aphansi nang kachingtonlo lagi. Lasi nangtum BJP along le dodun ta nangtum chematha pamenon, nangtum khei emethang alongri jok nangji pulote nangtum kematha abang chelar nangpo. Lasi neli alanglitum aphan pulo. Lapen non ako dothulang, non purthimi akemang pu, latum non anta jurun epleng un-e, kipivekji pulote latum laso purthimi akemang la patta kejoi pen keron ke, ningkan isi anta nangne, chiklo jon throk angbong pen All Karbi Anglong aphan ke laso patta kejoi pen ron-et ahut. Seta pini arni pi apotlo latum paju thekthere ke, laso patta pen ajoine arong tin along tame latum edon along pen 5000 5000 si la adon atum along ke-ensi laso patta bonaipi. Te laso patta ke la purthimi akemang apatta ke akejoi pute honte. Kopi apotlo ante rat atum aphan ako 5000 kangsok thulang ke. Te la BJP atum keme ma kehenolo. Pi apotlo Karbi akhei atum la theklongledet ma, chechiniledet ma, la 5000 kepi atum, 10000 kepi atum, 3000 kepi atum, pi apotlo la chechini vangvedet ma. Akejoi patta si keron pusi along along kepulo bo. Ante pi apotlo pini arni 10000, 5000 ke-en, 3000 ke-en ke. Lasi latum ke nanglitum aphan Orunodoi nangpiji, nangkangsokji ke ahin kaprek pensi nangsoji. Nanglitum aphan 10000 akejoi nangpiji, nanglitum aphan ahin kaprek pensi nanglitum aphan nangsoji non. Lasi la kechokchepik BJP aparty along abangke ilitum kachepa-okdun asari sari pu abangke emethang methang ta chijinso nangji lapen emethang methang ta chematha nangji je ne kedun. BJP along ne pini pen chepa-okdunlo pute ne meherang si ne kacheprinlo pule nanglitum methang chematha nang. Athema haladak ke pini neli BJP along join dunlo pulote penap ke neli avetanglo. Pini arnisi neli kejoin dun along pensi neliphan abangke pini arnisi si neli rat along lamthe ningje longchotpo. Penap pen lote neli ho aphisi dosi neli halatum aphan chinine, neliphan halatum aphan chinine detji. Lasi haladak ke keche kebe aso atum si kepangtang aparty penap apot haladak abangke ilitum kacheredunsi kenangpo non. Kacheredunsi kenangpo lapen ilitum haladak pen ke kachepahelo si kenangji. Lapen son helo BJP atum otlangno kechoklem aningve si ajo baji 10 apor an sitame lapu Teron hem, Teron asangho ahem sitame Bolero pen damsi alangliphan kether kehap dam. Lasi labangso kether kehap dam sitame nelitum APHLC pen ke aphong aphong lo pu nangtum BJP atum kether kehap abang ingtonnon, jongsi ingtonte pulote nangtum kether kehap ateng nelitum ta nangther nanghapun pusi nelitum ta aphrang nangpu. Sitame latum non ta ako ingtonte lapu Teron asangho ahem damsi alangliphan kether kehap ton dam. Lasi alangli kopi pusi alangliphan kether kehap ma, la alangliphan nanglitum arjulote klardak alam ke chini. Isi alam pamo nangli pulo je BJP mass joining kebi ke rongso atum aphan tangka kepi pensi kebi lasi. BJP atum la business keklem tong nangtum puji ma? Mesenlo labangso question nangli nangkarju ke lake ahok alam lo. Latum BJP a-workers atum non kechoklem abangke dak council along alangtum contract akam choklemdunlo, laso contract akam kechoklemdun pen alanglitum aphan bill pimo vedetlo. CEM EM atum si latum pipi ani aning hang pen khorcha er amat a-workers atum aphan ke bill pimo vedetlo, a-contract atum aphan bill pimo vedetlo. Laso alar abangke latum aphan kethandu abangke nangtum rong amonit aphan le nangtum van rong-on, nelong monit nangjor rong-on pusi latum aphan toi rong. Lake toi abang komatlo pute la council along Team Karbi Anglong atum si hala BJP a-workers atum ketoilo, rong asor aphan nangtum vannon, inut along pen ne 20,000, leader muchot aphan ke 20,000 nangpipo, lapen bi muchot aphan ke 10,000 nangpipo, laso pen bi muchot aphan ke 5,000 nangpipo. Lapen rong asor aphan abangke nangtum la gari pen kethap atum aphan an abangke 200, 200, 200 atum anuttin aphan nangpipo. Lapu jongsi nangtum van theklo pute hala contract abang klemkle ra labang le nangtum monit abepar le klem rong pusi la Team Karbi Anglong atum abangke amethang workers atum abang kachetoi si non lasonsi klembom. Tangte alangli aphan nangpamo, alangli kipu nangli hem nangketek pu laso alam ko-an ahok lo? Oh, Neli ahin pen Rangpi abitung aphan sitame kardom pipajirlo, lapen la non dak kechari pon APHLC akehai Sar J I Kathar IAS retire, angni hungni along kedodun asong japo Dumbajong president lapen ilitum dak kedo-an arat aphan sitame neli ahin pen kardom pipajirlo. Labang ke ahoklo pu president sir pen kipu alam abang ta neli hem baji 10 ma hem baji 10 alam alam lo po. Alanglitum Bolero ihum va. Amatsi neliphan nangpulo. Alanglitum abang ke kopi apoisa lo ne, poisa si nangkachehang aphansi kevang. BJP apoisa nangchelodun lo. Anke neli ta BJP apoisa ke neli ta chinine de, neli ta cho-endun vekve, alanglitum along neli jongsi chovek pulo tangte alanglitum evidence nangchepaklang pu abangsi neli pudunlo he. Amatsi la amatsi neli abang ta pu president sir aphan chethanlo, lason lason tangthai ke atum ba BJP agunda atum vangsi neliphan nangkepher nangkehap padopon. President sir aphan sitame neli ahin pen chethan. Lasi non press meet nanglitum aphan nangkehang pon along ke neli nangpudunji lapen nangchiningridunji Karbi Anglong arat aphan mate APHLC arat aphan neli kachiningri abang ke lapenlo. Alanglitum BJP agunda atum Bolero ihum kedamtang apor ahut neli hem vanglo ma. Me usut abang ke thangthelang, neli reng si me suselang. Sitame non kevangjilang alanglitum ke da binak atum ajo. Pusi mo apor kaprek kevang pu pen mo pine pina ke si sak dokok pulo tangte alanglitum si adai mate a-risk ke-en nangpo. Neli kepangthekdunlo ketheklong abang ke inut agunda mate inut adalal labang ke BJP agent lo, labang ke Khonsing Ronghang aphan neli pangthekdunlo. Ansi neli lamthe ington. Pongkon nangli hem kevang ta? Kepong vet la. Komat mat bang ko-an lo kevang? Neli ke, neli hem ketheklong ateng pulote bangpho bangthrok bak lo. Sitame neli arje ajo lo tema jo. Light ta current ta damji. To amatsi neli pu light pen keklam, ene pu keklam thap ma pu arje pangtheklong ateng ke Khonsing Ronghang aphansi neli theklong. Amatsi amahang kam, anuttin aphan amahang plan ete chelongle tema jo. Amatsi neli abang ke pamet choklo, amatsi chingki chethandun.